Fy enw I yw Iona a dwi'n gweithio fel Hymgynghorydd Addysg i'r cwmni Excell. Deall rôl y person diogelu dynodedig. Mae'r arweinydd diogelu dynodedig yn chwarae rôl holl bwysig wrth gadw plant yn ddiogel. Mae ganddyn nhw gyfrifoldebau diogelu pwysig o fewn yr ysgolion, meithrinfeydd a cholegau. Yn y ddogfen, gweithdrefnau diogelwch Cymru i blant a phobl ifanc mewn perygl o niwed, mae'n diffynnu y person diogelu dynodedig fel hyn. Y person diogelu dynodedig yw'r person a'n webwyd yn y sefydliad sydd ar gael i drafod pryderon diogelu, y dylid ymgynghori ag ef pan fo'n bosibl ynghylch codi pryder diogelu ar awdurdod lleol. A fydd yn rheoli unrhyw gamau gweithredu y mae angen eu cymryd yn syth i sicrhau bod yr unigolyn sy'n wynebu risg yn ddiogel rhag niwed. Dylai pob ymarferydd wybod a phwy dylsent gysylltu yn eu hasiantaeth am gyngor ac ni ddylent oedi cyn trafod eu pryderon waith pa mor ddinod y maent yn ymddangos. Mae hi'n hanfodol fod staff llanw yn ffeindio enw y person yn yr ysgol sydd yn gyfrifol am ddiogelu, sef y person diogelu dynodedig, wrth gyrraedd yr ysgol. Mae'r rhan fwyaf ysgolion yn dangos lluniau ag enwau y tîm diogelu yn dderbynfa yr ysgol. Mae'r rhai ysgolion hefyd yn cynnwys ffurflen i ymwelwyr sydd yn cynnwys enwau y person diogelu dynodedig a'r dirprwy yn ogystal â rhoi manylion y broses i ddilyn os oes unrhyw bryder yn codi yn ymwneud â diogelu. Os nad ydych yn gweld yr arwyddion yn y dderbynfa neu yn cael ffurflen i'w darllen, da chi gofynnwch am enw y person diogelu dynodedig a gwnewch nodyn ohono. Does dim rhaid i'r person diogelu dynodedig fod yn athro neu'n athrawes, ond mae'n rhaid iddyn nhw gael cyfrifoldeb i sicrhau fod cyfrifoldeb diogelu plant wedi ei fewn blannu yn yr ysgol neu feithrin a fod dyletswyddau penodol yn glir. Fe all y person diogelu dynodedig fod yn aelod o'r tîm i'w chreoli neu gan amlaf mewn ysgol gynradd y pennaeth sydd yn gyfrifol am y rôl hanfodol bwysig yma. Mi fydd y person diogelu dynodedig yn cael ei hyfforddi ar lefel uwch i baratoi nhw am y rôl holl bwysig yma. Yng Nghymru, mi fydd y person diogelu dynodedig yn cael ei hyfforddi at grŵp lefel C. Mi fydd yr hyfforddiant yn cael ei ddiweddaru bob 2 neu 2 mlynedd. Mae'r person diogelu dynodedig yn gyfrifol am sicrhau fod gan yr ysgol neu feithrin y gweithdrefnau priodol yn ei lle i ddiogelu plant. Mi wnawn nhw hefyd roi cymorth i'r staff mwyn sicrhau ei bod yn gwneud ei dyletswyddau diogelu yn iawn. Mi fydd y person diogelu dynodedig yn trafod a gweithio hefo gwasanaethau eraill enghraifft gofal cymdeithasol i blant o fewn yr awdurdod leol. Mae'r cyfrifoldeb o benderfynu gwblhau adroddiad i'w rannu hefo gwasanaethau eraill yn disgyn ar y person diogelu dynodedig. Mi all hyn fod gyda'r heddlu neu'r gwasanaethau cymdeithasol mwyn diogelu y plentyn. Mae gan y person diogelu dynodedig neu ddirprwy mwy na thebyg ddarlun cyfan o ddiogelu, a nhw fysa'r person mwyaf priodol i rannu cyngor ar unrhyw fater diogelu. Mi ddyla'r person diogelu dynodedig fod ar gael unrhyw amser i drafod materion diogelu. Os nad yw hyn yn digwydd bod yn bosib, mae'n hynod bwysig eich bod yn rhannu eich pryder gyda'r dirprwy berson diogelu dynodedig neu aelod o'r uwch dîm reoli. Mi ddyla'r person diogelu dynodedig gael gwybod ar unwaith ar ôl dychwelyd i'r adeilad fod na bryder wedi codi. Mae hi'n bwysig nodi na ddylia athrawon llanw gymeryd yn ganiataol
y bydd aelod o staff neu rhywun proffesiynol yn rhannu gwybodaeth a all fod yn hynod bwysig yn diogelu plentyn. Byddwch yn ymwybodol y gall rhannu gwybodaeth yn fuan am blentyn fod yn hanfodol at adnabod effeithiol, asesu a dyraniad y darpariaeth pwrpasol. Dyma pryd mae problemau cyntaf yn cael ei nabod, neu hwyrach fod y plentyn yn gyfarwydd i'r gofal cymdeithasol o fewn yr awdurdod leol. Os oes rhaid i chi rannu unrhyw bryder yn ymwneud â diogelu i'r person diogelu dynodedig, gwnewch nodyn o'r amser, dyddiad a enw'r person dach chi'n adrodd eich pryderon iddynt. Cadwch nodiadau byr am eich pryderon a cysylltwch efo'ch rheolwr cyfrif i ddweud wrthynt eich bod wedi codi mater diogelu ac mi eith hyn ar eich record. Does dim rhaid rhannu manylion gyda'ch rheolwr cyfrif. Wedi chi wneud eich adroddiad i'r person diogelu dynodedig o fewn yr ysgol neu feithrin a hoffech drafod y mater, cewch siarad hefo Lyn Lloyd, person diogelu dynodedig Excell. Mi wneith eich rheolwr cyfrif ofyn iddi gysylltu efo chi. Cofiwch, peidiwch byth a oedi adrodd unrhyw bryder am ddiogelu i'r person diogelu dynodedig.